akhlak yang baik. Di manakah kamu mencari kebenaran dan keredaan Allah selain daripadanya? Apakah kamu tidak mendengar firman-Nya yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Maksudnya, di antara kamu ada orang yang menghendaki dunia, dan di antara kamu juga ada orang yang menghendaki akhirat. Surah Ali Imran ayat 152. Sementara dalam ayat lain pula Allah Subhanahu wa taala berfirman yang berbunyi, yuriduna wajhah. Maksudnya mereka menghendaki atau menginginkan keredaannya. Al-Kahfi ayat 28. Sesungguhnya kebahagiaan dan keberuntungan akan menjadi bahagianmu, dan datang kepadamu tangan-tangan mujaddid, yakni pembaharu, yang akan membersihkan kamu daripada sentuhan tangan-tangan makhluk, serta akan membawamu menghampiri pintu gerbang taqarrub kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang membunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hunalikal walayatu lillahil haq. Maksudnya di sana pertolongan itu hanya datang dari Allah yang hak. Al-Kahfi ayat 44. Apabila engkau telah sampai ke makam atau tahap ini, maka dunia dan akhirat akan datang kepadamu sebagai pelayan tanpa adanya rasa kesusahan. Capailah pintu al-haq dan tetaplah engkau berdiri di sana. Apabila engkau tetap di sana, maka akan nyatalah bagimu beberapa seruan atau bisikan, sehingga engkau akan mengetahui dan membezakan antara bisikan nafsu, bisikan hawa, bisikan hati, bisikan iblis, dan bisikan malaikat. Inilah yang dikatakan dengan bisikan yang benar dan bisikan yang batil. Pelajarilah satu demi satu bisikan-bisikan tersebut, sehingga engkau mengetahui tanda-tandanya. Apabila engkau telah sampai ke makam ini, maka akan datang bisikan, yakni ilham dari Allah, untuk membimbingmu berkenaan dengan kesopanan, keteguhan, tegak dudukmu, gerak dan diammu, serta perintah dan larangan buatmu. Wahai kaumku, janganlah kamu mencari tambahan dan pengurangan, awalan dan akhiran, kerana takdir itu telah menyelubungi diri masing-masing dengan sempadan-sempadan atau batas-batas tertentu. Tiada seorang pun di antara kamu kecuali ia mempunyai catatan atau ketentuan daripada kudrat ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang berbunyi, faragha rabbukum minal khalqi wal rizqi wal ajali jaffal qalamu bima huwa kain. Maksudnya, telah selesai Tuhanmu dari menciptakan rezeki dan ajal, maka keringlah pena daripada segala yang wujud, yakni al-kainat. Kemudian kata musannif, Allah telah berlepas tangan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita panjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT kerana sekali lagi pada malam yang berbahagia ini, secara mingguan kita berkumpul untuk meneruskan pengajian kita merujuk kepada kitab kita Al-Fathur Rabbani karya Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah SWT, dan mudah-mudahan juga kita dilimpahkan ilmu, barakah Nabi kita SAW, barakah mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Dan mudah-mudahan juga kita menjadi
orang yang beramal, ya. Orang yang beramal sepanjang hidup kita dengan ilmu, bukan dengan jahil. Amin ya rabbal alamin. Dan kita masih lagi berbincang pada majlis keempat, di mana majlis keempat ini Maulana Mursyid kita mengajar kita tentang taubat secara umumnya, ya, mengajar kita tentang taubat. Dan kemudian beliau menjelaskan kepada kita bahwa taubat itu adalah pintu, kunci, macam-macam istilah lagi, pintu, kunci, penghubung, ya, antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi tidak kira sisi manapun kita mau apa ya, mau perkataan apapun kita mau pakai, yang penting rupa-rupanya taubat inilah yang mewujudkan hubungan di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu secara umum disebut ubudiyah, ya, disebut ubudiyah. Nah, itu dalam bentuk yang sempurna. Tapi sekurang-kurangnya kita memahami dan menyadari bahwa permulaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu terjadi adalah daripada taubatnya kita. Nah, itu. Jelas ya? Oke. Kemudian kita berbincang panjang sampai di mana? Sampai di kita sambung tadi di mana ya? 43. Sampai kita sambung tadi, banyak musannif rahimahullah ta'ala menjelaskan kepada kita pada dasarnya adalah supaya kita sampai kepada taubat itu, ya. Begitu panjang penjelasannya, begitu panjang penerangannya, begitu panjang pencerahannya, dan kita menokok tambah pencerahan berdasarkan kepada kitab-kitab lain, rujukan-rujukan kita yang lain. Nah, semuanya adalah ataupun semuanya untuk kita memahami dan sampai kita kepada pintu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Ya, semuanya supaya kita faham dan berlaku kepada kita yang kita sebut sebagai taubat itu secara sempurna. Jelas ya? Nah, itu bukan main-main, bukan katun-katun, bukan keling-keling, ya kan? Nah, mungkin saja ada taubat keling. Nah, itu pencerahannya. Mungkin saja ada taubat main-main, ya kan? Mungkin saja ada taubat yang, nah, kesimpulannya kita sebut main-main saja. Nah, ini semua perangai-perangai, keadaan-keadaan nifaq, ya, yang mungkin wujud, mungkin ada di dalam diri kita tanpa kita sadar. Nah, justru musannif Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala menjelaskan, ya, satu persatu. Nah, semuanya ke arah ataupun semuanya bertujuan supaya kita sampai kepada sifatnya taubat yang sempurna. Nah, itu, ya. Jadi sisi pandang manapun, nah, semua menjurus ke itu saja. Enggak? Oke. Nah, malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu ta'ala. Adalah suatu hal yang jarang terjadi seseorang yang mampu menghimpunkan kerajaan zahir dan batin. Nah, istilahnya kerajaan di situ. Kerajaan artinya menguasai. Istilah kerajaan itu merujuk kepada makna menguasai. Jadi jarang terjadi seseorang kita mampu menghimpunkan
penguasaan terhadap zahir dan terhadap batin. Nah, itu maksudnya. Penguasaan terhadap zahir artinya penguasaan terhadap rohaniyah. Penguasaan terhadap zahir artinya penguasaan terhadap jasmaniyah. Penguasaan terhadap batin artinya penguasaan terhadap rohaniyah. Jadi jarang terjadi seseorang mampu menguasai rohaniyah dan jasmaniyahnya secara sempurna. Nah, itu maksud. Mungkin saja jasmaniyah kita bagus, rohaniyah kita hantu. Jasmaniyah malaikat, rohaniyah hantu. Mungkin rohaniyahnya malaikat, jasmaniyahnya hantu. Mungkin begitu ya. Tapi lebih tepat sesuai dengan disiplin akidah jika kita rujuk. Nah, rohaniyah kita nifaq, jasmaniyah kita mukmin. Nah, itu kan jasmaniyah kita nifaq, rohaniyah kita mukmin. Atau rohaniyah kita mukmin, jasmaniyah kita nifaq. Nah, itu lagi jarang terjadi. Dan itu termasuk fasik gitu. Oke. Jadi itulah maksudnya. Jadi katanya jarang terjadi seseorang yang mampu menghimpunkan penguasaan zahir dan batin, jarang terjadi. Kenapa jarang? Karena dia menuntut apa ya? Dia menuntut latihan, dia menuntut riyadhah, dia menuntut kesungguhan, dia menuntut apa lagi kita sebut? Tujuan yang betul. Nah, jadi banyak tuntutannya itu. Kan? Jadi sekiranya kau tidak melatih dirimu, tidak akan berlaku. Kan? Jadi kita tidak mampu menguasai rohaniah kita. Sampai-sampai rohaniah kita dikuasai oleh entiti lain. Rohaniah kita dikuasai oleh makhluk, dikuasai oleh benda, dikuasai oleh hal, dikuasai oleh perkara. Betul? Nah, itu. Dengan contoh-contoh yang telah kita sebut sepanjang pengajian kita. Ya. Rohaniah kita dikuasai oleh makhluk. Kita lebih takut kepada makhluk daripada takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai kita lebih meyakini makhluk daripada kita meyakini Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu semua bentuk-bentuk rohaniah kita dikuasai oleh makhluk, oleh benda, oleh hal dan perkara. Selalu kita contohkan telefon saja kan. Nah, benda apa? Telefon. Telefon menguasai kita sampai-sampai kita sangat susah hati jika tidak ada telefon. Betul kan? Nah, kita tidak pernah susah hati takut lewat solat kah? Apakah? Betul kan, Mizi kan? Pernah kita susah hati lewat solat? Tidak bangun lagi ada kan? Tapi sangat susah hati kalau telefon itu tidak ada. Cukup takut kalau Walid buat peraturan telefon 1 tahun 1 kali saja. Masing-masing berdoa, ya Allah, janganlah Walid buat begitu, ya Allah. Ya Allah, janganlah Walid buat begitu, ya Allah. Aku tahu bah hati kamu orang itu semua. Itu contoh. Ya, bagaimana benda, makhluk, benda, hal dan perkara menguasai kita. Nah, kalau mau contoh lain, kadang-kadang makan. Makan pun menguasai kita juga bah. Mau makan itu, mau makan ini, mau makan macam-macam mau makan. Baik jadi macam Walid tidak payah makan, senang. Makan sakit, nah, tak payah makan. Tunggu mati saja. Okey. Nah, boleh faham sudah kah? Nah, kita bincang panjang sudah tentang itu, okey? Nah, terus. Jadilah kamu orang yang, potong perkataan menjadi tadi ya. Jadilah kamu orang, perkataan menjadi dipotong, dihazafkan. Jadilah kamu orang yang menyembunyikan semua sikap dan perilakumu. Nah, apa ini? Ini terkait dengan paragraf terakhir kita baca itu. Ya, terkait dengan mengesahkan Allah, ikhlas,
tidak menunjuk-nunjuk amal kepada makhluk, kan? Dan mempunyai tujuan akhir yang jelas. Ada 4 perkara itu. Dhabit semua kah? Dhabit kah? Ada dhabit kah? Kalau ada dhabit Mizi? Kita dhabit nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Itulah. Kalau ada dhabit sila. Sila ada dhabit, kenapa kau tidak dhabit? Boleh cakap sudah itu. Bagaimana mungkin makhluk akan dapat menguasai orang-orang yang pertama mengesahkan Allah Subhanahu wa taala? Berarti orang yang mengesahkan Allah, makhluk tidak dapat menguasainya. Makhluk tidak dapat membina kerajaan di dalam rohaniahnya. Itu. Yang kedua, yang ikhlas. Nomor 2 di situ. Nomor 3, yang tidak menunjukkan amalnya kepada makhluk. Tidak kira makhluk jenis apapun. Ya. Dan yang keempat, yang berbicara tentang tujuan akhir. Berarti tujuannya jelas, matlamatnya jelas. Lillahi Rabbil Alamin. Atau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu rentetan dari situ. Jadi dhabit nomornya ya. Nah, artinya apa? Artinya ada 4 hal ataupun ada 4 keadaan ya, yang perlu ada, yang perlu kita bina dan berteguh untuk ataupun supaya rohaniah kita tidak dikuasai oleh makhluk, benda, hal dan perkara. Jadi pertama, mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti jangan syirik. Selama mana ada syirik dalam rohaniah kita, maka ketika itu makhluk akan dapat menguasai rohaniah kita. Benda akan dapat menguasai rohaniah kita. Hal dan perkara dapat menguasai rohaniah kita. Okey. Yang kedua, ikhlas. Dia bercakap sudah itu. Yang ketiga, tidak menunjukkan amalnya kepada makhluk. Berarti dia menyembunyikan amalnya kepada makhluk. Dan yang keempat, tujuannya jelas, ya, benar dan jelas. Jadi, jadilah kamu orang yang menyembunyikan semua sikap dan perilakumu. Nah, semua sikap dan perilaku itu dalam keadaan tersembunyi. Bukan ditunjuk-tunjuk atau menunjuk-nunjuk. Faham tak? Nah, itu. Kemudian janganlah berhenti. Jangan kau sekejap bagus, sekejap hantu, sekejap malaikat, sekejap hantu, sekejap malaikat. Jangan berhenti. Artinya berterusan. Ya. Ini suruh zikir pun tidak zikir, zikir 1 hari, 3 bulan tidak zikir. Mau jadi macam mana? Dengar sembang mau jadi wali lah, mau keramat lah, apalah. Itu aku bilang keling tadi itu, tahu kah? Sama dengan drama Tamil ya. Jadilah kamu orang yang menyembunyikan semua sikap dan perilakumu. Nah, sembunyikan. Ya. Sembunyikan dengan arti kata yang lain, tidak menunjukkan, ada di teks di atas itu. Tidak menunjukkan amal kita. Biasa saja, Pak. Janganlah berhenti. Nah, di situ kita tadi, janganlah berhenti, terus. Walaupun sikit-sikit, nah zikir kita sikit-sikit saja, terus. Nah, begitu. Ini cara ya. Pertama, supaya kita sampai kepada taubat yang kita bincangkan. Poin besarnya adalah taubat itu menjadi benar. Itu pertama. Yang kedua, supaya kita dapat menguasai rohaniah kita sendiri. Apabila kita dapat menguasai rohaniah kita, justru kita akan dapat menguasai jasmaniah kita. Jahatnya jasmaniah kita karena buruknya rohaniah kita. Jelas ya? Nah, itu berdasarkan kepada hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi
Jangan berhenti. Ya? No, lambat mau jadi wali, kau pun berhenti jadi hantu dulu. Sebulan, 2 bulan kemudian, nah kau zikir semula mau jadi wali. Mana mungkin begitu? Okey. Hingga engkau mampu menyempurnakannya. Nah, jangan berhenti, berterusan. Ya, kalau zikir-zikir yang berterusan, kalau taubat-taubat yang berterusan, apapun nah sifatnya berterusan hingga engkau mampu menyempurnakannya, sehingga kita mampu menyempurnakannya. Menyempurnakannya apa? Ya, menyempurnakan yang 4 perkara disebut di atas, mengesahkan Allah, ikhlas, ya, tidak menunjuk-nunjuk amal kepada makhluk, ya, dan berbicara tentang tujuan akhir. Nah, sehingga kita mampu menyempurnakannya. Nah, jika kita mampu menyempurnakan 4 perkara itu, berarti kita menguasai rohaniah kita. Nah, ini bukan hal yang bergurau, ya. Ini adalah ilmu, ini adalah ilmiah, ini adalah jalannya, ini adalah tariknya. Nah, jika tidak, sampai bila-bila pun makhluk menguasai rohaniah kita, benda menguasai rohaniah kita, hal dan perkara menguasai rohaniah kita. Fahamkah? Dan nanti kita tertanya-tanya, macam mana rasa takut kepada Allah? Kenapa Nabi berdoa sampai menangis? Kita tidak rasa apa-apa. Nah, kita tertanya-tanya saja. Kenapa? Karena kita tidak merasakan apapun. Kan? Kenapa Sayyidina Umar dengar ayat Al-Quran saja rebah dia? Ya, dengar surah Al-Qari'ah rebah dia. Takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita tidak rasa apapun? Nah, pertanyaan-pertanyaan ini sangat wajar untuk kita tanya diri kita. Ya, kita hidup sekian-sekian lama. Apa yang kita rasakan dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Kita hidup sekian lama. Apa yang kita rasakan dalam urusan kita dengan agama? Nah, semua itu pertanyaan-pertanyaan yang perlu untuk menyedarkan kita, untuk menampakkan kepada kita sebenarnya jauh langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Paham tak? Dan katanya, hingga engkau mampu menyempurnakannya. Menyempurnakannya ayat 4 perkara yang kita sebut di atas itu. Kita mampu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Kita mampu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala secara sempurna. Kita mampu menjaga amal kita daripada apa ya? Daripada sifat menunjuk-nunjuk, mempamerkan kepada makhluk dengan sempurna. Dan kita mampu menentukan tujuan kita, ya, secara sempurna. Dan hatimu sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika itu barulah hati kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, sekarang hatimu sekejap hubungan, sekejap tiada. Sekarang hati kita mungkin berhubungan ketika solat. Itu pun sewaktu mau solat saja. Tengah solat, hati kita berhubungan dengan Lotus, Bandar Putri Jaya. Dan tengah solat, nah, hati kita berhubungan dengan Yana. Tengah solat, hati kita mungkin berhubungan dengan kambing. Nah, itu orang yang jaga kambing. Kan? Tengah solat. Tahu kita tengah solat. Nah, hati kita apa ya? Pergi merata-rata. Nah, itu tengah solat. Padahal hal ini bukan dikhitabkan tengah solat. Hal ini sepanjang masa selama kita hidup. Ya kan? Hati kita perlu terikat, perlu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana mungkin terjadi hatimu berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala jika 4 perkara yang kita sebutkan tadi tidak sempurna? Jangan paham tak?
Jika engkau telah menyempurnakannya. Nah, 4 perkara yang kita sebutkan tadi. Musannif mengulangi perkataan menyempurnakannya itu. Ya kan? Jika engkau telah menyempurnakannya dan telah mencapai maqam ma'rifat. Menyempurnakannya, jika engkau telah menyempurnakannya, termasuk menyempurnakannya itu engkau telah mencapai maqam ma'rifat. Karena tidak mungkin sempurna melainkan kita mencapai ma'rifat. Nah, ini semua kita belajar sudah dasarnya. Betul kan? Ada 4 maqam terkait dengan ilmu ketuhanan. Betul kan? Ingatkah? Pertama ma'rifah, jangan sebut ma'rifatnya, maknanya lari sudah. Pertama ma'rifah, kedua musyahadah, ketiga mukasyafah, dan keempat mahabbah. Ingat betul? Jangan ada yang tidak ingat. Aku rotan, aku tidak kira anak darah orang, kah? Ha? Okey. Nah, sekarang kita gunakan istilah ya, makam hubungan dengan Allah. Nah, istilah kita advance ya, daripada istilah yang sebelumnya, daripada istilah dasar. Ya. Nah, kalau di dasar kita guna istilah apa? Itu terkait ilmu itu. Ya kan? Nah, jadi ada 4 makam. Pertama dipanggil ma'rifah. Kedua dipanggil musyahadah. Ketiga dipanggil mukasyafah. Dan keempat dipanggil mahabbah. Jika engkau telah menyempurnakannya, menyempurnakan apa? Mengesahkan Allah. Yang kedua, ikhlas. Yang ketiga, memelihara, menjaga amal, ya, daripada menunjuk-nunjuk katanya di sini. Nah, itu kita boleh faham sih, kan? Dan yang keempatnya, mempunyai tujuan yang benar, matlamat yang benar. Nah, apabila kita mampu menyempurnakannya dan telah mencapai maqam ma'rifat. Nah, ini berarti perlu sempurna 4 perkara itu dulu, Pak. Ya. Perlu sempurna 4 perkara itu. Nah, 4 perkara itu pertama, mengesahkan Allah. Kedua, ikhlas. Ketiga, tidak menyembunyikan, Pak. Istilah kita lebih mudah. Sembunyikan amal, ya. Dulu Walid pun tidak faham macam mana sembunyikan amal. Daripada manusia ya faham. Tapi makhluk. Sembunyikan amal daripada makhluk. Nah, sekarang Walid faham sudah. Tahukah? Dulu Walid tidak faham. Walid pernah bertanya kepada Syekh. Walid masih ingat. Walid bertanya kepada Syekh Walid, namanya Maulana Syed Jawid Abdul Rahman. Dia yang mengajar ini. Walid tanya kepada beliau, macam mana menyembunyikan amal daripada makhluk selain manusia? Nah, Walid tidak tahu, tidak faham ketika itu. Nah, sekarang baru Walid faham. Rupanya selain daripada manusia, makhluk lain pun mengintai kita juga, betulkah? Mereka tengok saja kita buat amal. Nah, kadang-kadang mereka mau minta daripada itu. Bolehkah saya amalkan ini? Boleh saya minta ini daripada encik, daripada tuan, daripada guru, daripada apa yang dipanggil? Nah, itu. Okey. Ketiga dan yang keempatnya apa? Tujuan, ya. Tujuan atau matlamat. Nah, matlamat yang jelas. Nah, kita katakan begitu. Matlamat jelas dan benar. Nah, jadi sempurna 4 perkara ini baru sampai di situ. Paham tak? Ya? Sempurna 4 perkara ini
baru sampai di situ. Ini terkait hal kerohaniannya. Ini kerohanian. Nah, perlu faham dari sudut kerohanian. Jangan kita faham dari sudut fiqh. Kalau kau faham dari sudut fiqh, sebelum sampai ke situ tidak perlu solat lah. Mungkin, ya kan? Nah, solat tetap perlu solat. Itu sudut fiqhnya, sudut ibadahnya. Nah, ini kita bercakap sudut kerohanian. Okey. Jika engkau telah menyempurnakannya, sempurna 1, 2, 3, 4, ya, dan telah mencapai maqam ma'rifat, nah baru kita akan capai maqam ma'rifat. Dan boleh tambah sebagai struktur, ya, mau sempurna ini macam mana? Mau sempurna semua ini macam mana, Mizi? Ilmu. Nah, mau sempurna ini tidak ada lain melainkan ilmu. Jadi tidak ada penafian terhadap ilmu selama-lamanya, ya. Apalagi jika kita memahami dalil Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, nah itu tentang belajar, tentang ilmu. Yang menjadi masalah orang tidak mau belajar. Macam mana, Mizi? Ya kan? Yang belajar pun tidak mau belajar. Okey. Maka ketika itu, ya, maka ketika itu engkau tidak lagi akan peduli kepada sebarang halangan dan rintangan. Apabila kita sempurna ilmu, kemudian sempurna 4 perkara yang kita sebutkan, nah sampai kita kepada maqam ma'rifat. Nah, apabila kita sampai kepada maqam ma'rifah itu, katanya, maka ketika itu engkau tidak lagi akan peduli kepada sebarang halangan dan rintangan. Tidak akan lagi peduli dengan makna tidak terpengaruh. Engkau tidak lagi akan peduli, ai terpengaruh kepada sebarang halangan dan rintangan. Apa yang menghalang? Makhluk, benda, hal dan perkara. Sisi lebih pendek disebut dunia. Nah, yang menjadi rintangan kepada kita, yang menjadi halangan pada kita dalam hubungan dengan Allah SWT adalah dunia. Ya, dunia dengan fahaman yang betul, ya. Bukan dunia dengan fahaman yang salah. Dunia dengan fahaman yang betul apa, Fas? Apa? Kau kalau jawab saja memang suara kau tidak dengar. Nah, tidak boleh begitukah? Nah, dunia adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham sila? Maka ketika itu, ya, maka ketika itu ketika engkau mencapai maqam ma'rifat. Ya. Nah, sebelum mencapai maqam ma'rifat, kau perlu sempurna 4 perkara itu. Sebelum sampai sempurna 4 perkara itu, kau perlu ada ilmu. Nah, ada lagi pada sana. Sebelum kau ada ilmu, kau perlu belajar. Ya kan? Nah, ketika kau mau belajar, kau ada 3 syarat. Betul kan? Nah, ketika kau mau belajar, kau ada 3 syarat. Nah, itu kita baca reverse, baca patah balik. Perlu ada 3 syarat untuk belajar. Nah, 3 syarat itu sempurna, kau akan dapat ilmu. Nah, jika ilmu itu sempurna, kau akan selesai lagi 4 perkara ini. Nah, sekiranya 4 perkara itu selesai, kau akan ma'rifah. Faham kan? Okey. Maka ketika itu engkau tidak akan peduli apa tadi? Dipengaruhi, terpengaruh
kepada sebarang halangan dan rintangan. Halangan dan rintangan yang menegahmu dari berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang telefon saja menegah kita banyak perkara, sudah kan? Kita lebih banyak tengok telefon daripada baca Quran. Itu Walid sendiri, bah. Aku tengok saja hari ini berita apa, hari ini berita apa, orang cakap apa. Tadi aku tengok lagi itu cerita bini cemburu. Cerita bini cemburu. Tadi cerita dia mimpi. Bini dia mimpi bahawa bini dia mimpi, dalam mimpi itu melihat suaminya ada perempuan lain. Itu ceritanya tadi. Nah, jadi ditanya suami, siapa perempuan itu? Kata suaminya, aku mana tahu dalam kau punya mimpi. Mustahil, bilang, mesti ada perempuan itu. Allah. Kemarin ceritanya apa? Kemarin ceritanya motosikal itu kan? Mati kalau ada bini macam itu, tahu kau Mizi? Nah, kau boleh mati atas jalan saja. Okey, terus. Bagaimana kamu akan mempedulikannya? Katanya dalam bentuk persoalan, ya, bentuk istifhamiah. Bagaimana kamu akan mempedulikannya? Berarti mempedulikan halangan dan rintangan itu. Mempedulikan apa ya? Bukan mempedulikan, pengaruh. Jadi perkataannya, bagaimana kamu akan mempedulikannya, ai terpengaruh. Begitu senang. Bagaimana kamu akan mempedulikannya, ai terpengaruh dengan dunia. Tadi kita sebut istilahnya itu, dunia. Jika kita mau menyebut dunia, jika kita tidak mau menyebut dunia, nah, makhluk, benda, hal dan perkara. Sedangkan kedudukan engkau telah mantap dan kukuh. Ini istilah saja, ya. Sedangkan kedudukan engkau telah mantap, artinya tetap. Kukuh ai teguh. Nah, itu dipanggil apa, ya? Dalam istilah Arabnya disebut istiqamah. Nah, perkataan antara lain, perkataannya adalah istiqamah. Ada satu istilah lagi terkait dengan hal ini, lupa sudah, ya. Jadi kedudukan engkau telah mantap ai tetap, babitkan tetap, ya, dan kukuh ai teguh. Jadi hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sudah tetap dan teguh. Majasnya macam hubungan kita manusia dengan manusia juga, Pak. Ya kan? Mizi hubungannya tetap dan teguh pada Yana. Nah, cari duit saja menikah, Pak. Betul kan? Nah, itu jam kau datang kasih tahu, Mizi, Yanti lagi comel. Nah, Mizi bilang tetap Yana. Dia tidak pandang lagi Yanti kah? Apakah? Faham tak, Mizi? Amir depan sikit. Surau kita kecil, nanti kita buat bagi besar ni. Bulan 4, insyaAllah. Okey. Pasal kita duk baca, nak mengaji pokok sangat. Kita duk baca lagu tu, rupanya ramai nak mengaji. Tak apalah, Alhamdulillah. Nah, jelas, ya? Selesai sudah sini? Sudah, ya? Okey. Bagaimana kamu akan memperdulikannya, ai terpengaruh. Ai terpengaruh, sedangkan kedudukan engkau telah mantap, ai tetap dan kukuh. Nah, Mizi tidak terpengaruh lagi. Datanglah Inul Darastita kah? Nah, sikit pun Mizi tidak terpengaruh, Pak. Dia mau goyang gerudi kah? Goyang germit kah? Goyang apa kah? Nah, sikit pun Mizi tidak terpengaruh. Kenapa? Karena Mizi sudah tetap dengan Yana dan teguh bersama Yana. Macam Barit juga, Pak. Begitu, Pak. Okey.
Berdirilah engkau di tempatmu. Nah, pada ketika itu, berdirilah. Nah, itu perkataan tadi, kau tahu tak? Perkataan yang Walid sebutkan tadi itu. Berdirilah, istiqamahlah. Nah, kita lebih pakai perkataan istiqamah, gitu kan? Berdirilah engkau di tempatmu. Berdirilah, ai istiqamahlah. Tuh, dan kita Arab Melayu, kita Arab campur Melayu. Nah, mau pakai perkataan berdiri kita susah faham. Nah, pakai perkataan istiqamah faham saja kita. Nah, itu kan? Berdirilah engkau di tempatmu, ai istiqamahlah di tempatmu. Dengan makna kau tidak perlu naik gunung. Kau mau berhubungan dengan Allah SWT, kau betapa di Gunung Jerai. Kau mau berhubungan dengan Allah SWT, kau begitu begini, kau lari ke sana, lari ke sini, tidak perlu. Di tempatmu saja, dimanapun kau berada. Faham tak? Berdirilah ai istiqamahlah engkau di tempatmu. Nah, di mana kita? Kita berada di kampung Tok Nayan. Nah, cukup kampung Tok Nayan. Tidak perlu kita pergi cari gunung sana, naik gunung, jatuh gunung. Buat apa? Hah? Tahu tak? Sementara dia ai Allah Subhanahu wa taala. Sementara dia ai Allah Subhanahu wa taala akan memelihara dan melindungimu. Nah. Sementara Allah Subhanahu wa taala akan memelihara dan melindungi kita. Nah, ini keperluan kita kan. Bukan kita sendiri mampu menjaga kita, Allah yang memelihara menjaga kita. Nah, kalau kita ukur dengan maqamat, nah inilah muhafizin. Paham tak? Nah, inilah makamnya muhafizin. Makam dipelihara, dijaga oleh Allah SWT. Kalau kita ukur dengan layanan, nah kita sedang masuk ke gerbang rahim. Faham tak? Nampak ke Sheila? Nah, Walid sebut semua. Bawa tentang itu, letak di sini, bawa tentang ini, letak di sini, bawa ini, tentak di sini, supaya kamu orang nampak luas, terbuka. Nah, kena rajin sikitlah. Sementara dia akan memelihara dan melindungimu, maka manusia atau makhluk-makhluk lain akan menjadi dinding penghalang di hadapanmu. Nah, ketika Allah Subhanahu wa taala memelihara dan melindungi kita, maka manusia dan makhluk-makhluk lain, secara umum kita sebut makhluk saja, gitu kan? Sekalian makhluk akan menjadi dinding penghalang di hadapanmu. Menjadi dinding penghalang dengan maksud memelihara, menjaga, ya. Dengan maksud Allah SWT memelihara dan menjaga kita, mungkin melalui manusia. Faham tak? Nah, mungkin melalui makhluk yang lain. Allah memelihara, menjaga kita mungkin melalui manusia dan mungkin juga melalui makhluk yang lain. Faham tak? Nah, Walid tidak membelah lembu, Pak, tahu tak? Tidak belah sapi. Tapi malam ini kamu orang akan makan sup giabok sapi. Tahu tak, Jul? Allah SWT memelihara kita, menjaga kita melalui manusia, Pak. Faham tak? Macam itulah dikiaskan dalam hal-hal yang lain. Nah, Walid boleh cerita dengan kamu orang manusia saja. Karena kamu orang kenal manusia itu belum habis. Nah, kalau kamu orang kenal jin, kenal itu, kenal ini, nah, aku boleh cerita. Kan? Betapa jin pun diperintahkan oleh Allah menjaga. Siapa yang menjaga hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Hinaan dan pujian ketika ini tiada beza bagi kamu. Nah, ketika kita berada di keadaan ini. Nah, kalau disebut sudah tadi ya. Ketika kita berada di keadaan ini,
Maqamat, nah itu muhafizin. Ya. Nah, kena tulis semua. Aku takut cakap-cakap saja nanti blur saja kamu orang. Okey. Maqamat 1 2 1 2 1 2 3 1. Okey. Nah, di sini muhafizin ya. Di sini muqarrabin. Di sini awam, di sini tawabin. Nah, jadi kita sebut tentang muhafizin. Muhafizin itu sendiri dengan makna terpelihara, dipelihara, betul? Nah, jadi apabila kita berada di posisi Allah menjaga, memelihara kita, nah posisinya di sini. Nah, itu maqamat. Lagi satu wali tabah sebut tadi. Layanan, ya. Konsep Allah melayan kita. Nah, konsep Allah melayan kita ada 3. 1, Rahman. 2, Rahim. 3, Latif. Nah, jadi apabila kita berada di makam posisi muhafizin, nah kita sebenarnya sedang berada di gerbang layanan Allah Subhanahu wa taala yang namanya Rahim. Paham enggak? Allah melayan kita secara rahim. Ada lagi yang aku sebut tadi? 2 saja. Nah, kurang-kurangnya 2. Nah, sampai Allah melayan kita secara latif, Masya Allah. Ini mungkin yang tamu-tamu kita tak faham saya cakap apa ni. Karena ini adalah sangat perkara yang dasar. Ya. Sepatutnya kalau kita mengaji ilmu tasawuf kerohanian ni, kita kena faham yang ni dulu. Tapi dah kita terjun di tengah-tengah, jadi tak apalah. Mudah-mudahan saya duk mengajak anak-anak kami di sini ni, jadi boleh capture pelan-pelan lah. Okey. Kena kata musannif, hinaan dan pujian ketika ini tiada beza bagi kamu. Nah, ketika kita berada di posisi ini ya, posisi yang kita sebutkan tadi, Allah memelihara dan melindungi, kan? Dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia ataupun makhluk-makhluk yang lain sebagai penghalang di hadapan kita, berarti mereka seperti menjaga kita, mereka seperti berkhidmat kepada kita. Paham tak? Kan? Allah menjadikan nasi berkhidmat kepada kau Lina. Karena itu kau boleh makan nasi, tahukah? Jika Allah tidak menjadikan nasi berkhidmat kepada kau, nah kau tidak boleh makan nasi punya Walid. Tahukah? Tadi Tuk bagi buah berangan. Mau habis biji buah berangan itu pun setengah jam. Last sekali tidak habis, Bapak. Nak buang, Bapak ambil wuduk, solat. Tahukah? Buah berangan tahukah? Buah berangan tahu? Tidak tahu? Nah, kamu orang ni pengetahuan sangat kurang. Nanti baca buku bagi banyak, cari buah berangan itu apa. Okey. Nah, hinaan dan pujian ketika ini tiada beza bagi kamu. Tiada beza dengan makna tidak terkesan. Tidak beza dengan makna tidak terkesan kepada kita. Orang hina kah? Orang puji kah? Tidak terkesan kepada kita. Ini orang puji sikit pun kita jadi ujub sudah, jadi riak sudah, jadi sum'ah sudah. Oh, orang puji kau cantik Bapak. Nah, jadi riak terus. Jadi ujub terus. Ui, cantik aku. Ui. Nah, sekejap-sekejap tengok cermin. Sekejap-sekejap tengok cermin. Artinya apa itu? Artinya pujian itu menyebabkan, tadi boleh guna istilah apa? Terpengaruh kan? Nah, jangan begitu Bapak. Orang puji kita langsung jangan tengok cermin. Begitu lah. Tahu tak? Ini orang puji sikit, satu hari 13 kali tengok cermin. Buat apa? Okey. Jadi jelas ya, hinaan dan pujian ketika ini, nah isim isyarah faktanya adalah
faktanya adalah oleh sebutkan istilah tadi ya, maqam muhafizin ya, ataupun maqam Allah melayan kita. Posisi Allah melayan kita adalah maqam posisi rahim. Nah itu muhafizin artinya dipelihara, dilindungi. Pernah orang bertanya, betulkah Allah SWT pelihara lindungi? Ya betul. Jika Allah SWT tidak pelihara kita, tidak lindungi kita, mungkin kita mati di jalan saja. Mungkin bukan mati di jalan, mati tertelan, tercekik apa-apa ketika kita makan. Kan? Nah Allah pelihara kita. Nah, dikasihnya kita gigi, kunyah-kunyah makanan, sampai hancur baru kita telan. Nah itu cara Allah SWT memelihara, menjaga kita, tahukah? Nah istilahnya Allah melayan kita. Okey. Hinaan dan pujian ketika ini tiada beza bagi kamu. Apa istilahnya? Tidak terpengaruh. Nah kita tidak terpengaruh dengan hinaankah, pujiankah. Boleh baca sudah ayatnya. Allah mengajar kita dalam Quran sama saja. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'alal ard wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Nah, itu hamba-hamba Allah SWT yang hubungannya bagus, hubungannya baik dengan Allah Subhanahu wa taala, ataupun hamba yang kita sedang bincang posisinya ini. Ya. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'alal ard, ketika mereka berjalan di muka bumi ini. Wa idza khatabahumul jahilun, ketika mereka diganggu, dihina, dicaci atau apa saja oleh orang-orang yang jahil, qalu salama, tetap mereka mendoakan salam, mendoakan kesejahteraan. Artinya apa? Artinya gangguan, hinaan atau apapun tidak dapat mempengaruhi mereka. Paham tak? Nah itu. Surah apa ya? Kita tulis sudah minggu lepas. Sudahkah? Al-Furqan berapa? Al-Furqan ayat 63. Dhabit di situ, Pak. Demikian juga dengan penerimaan dan penolakan mereka. Begitu juga. Mereka menerima kita kah atau menolak kita kah, sikit pun tidak terkesan kepada kita. Nah sekarang orang terima, syok kita. Orang tolak, nah kita satu macam. Betul kan? Orang puji, kita kembang. Orang keji, nah kita jadi satu macam. Betul kan? Nah kenapa? Karena kita terpengaruh. Kita terkesan dengan hinaan atau pujian. Kita terkesan dengan orang menerima atau menolak. Nah itu. Paham tak? Ada yang sampai 2-3 hari monyok macam ayam berak kapur. Terkesan dengan kena marah dengan Walid. Padahal guru ini marah kerana mau kasih kau paham, mau kasih kau tahu yang namanya guru. Dengan nah terkesan dengan marahnya guru, kau monyok macam ayam berak kapur saja. Wal, nah, itu terkesan orang panggil. Paham tak? Engkau akan menjadi orang yang membangun. Nah, ketika kita tidak terkesan dengan apapun daripada makhluk, ya, daripada dunia, nah itu satu sisi, ya, atau daripada makhluk, benda, hal dan perkara, kita tidak terkesan. Nah, kita menjadi orang yang membangun. Kita menjadi orang yang membangun. Nah, apa maksud membangun di situ? Kita menjadi orang yang membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi orang yang sedang membentuk hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi orang yang menganyam, permaidani cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kusastra sikit itu. Kan? Paham tak? Nah. Itu maksudnya membangun. Dan yang merobohkan mereka. Begitu juga apabila kita dalam keadaan tidak terkesan dengan apapun, nah, kita menjadi orang yang merobohkan mereka. Apa maksud menjadi orang yang merobohkan mereka? Menjadikan mereka sedar diri.
menjadikan mereka sedar diri, menjadikan mereka insaf, menjadikan mereka jika mau kepada baik berarti boleh merubah mereka kepada baik atau terus buruk. Begitu saja. Faham tak? Itu maksud merobohkan. Merobohkan dengan maksud merobohkan keegoan, merobohkan ananiah pada diri yang terlibat dengan kita. Faham tak? Kau faham kali Lina? Sama saja, Pak. Manusia ini sama saja. Ketika kita marah seseorang, orang itu tidak marah. Merobohkan ego kita, Pak. Betul kan? Mizi marah, Walid begitu, Walid begini. Walid tidak marah, biasa saja. Kau lagi stres, Pak. Kau tension, Pak. Akhirnya kau pun marah pun tidak jadi faedah, Pak. Lebih baik tidak marah, Walid. Itu kan? Kau pun sama juga kan? Walid marah kau buat tidak tahu saja. Tidak pernah rasa bersalah. Kan? Yang kau tahu orang yang salah. Apapun yang terjadi, orang itu salah. Orang ini salah. Kau tetap tidak bersalah. Itu mungkin kau lambat lagi, Pak. Kan? Aku cakap Mizi, Pak. Engkau akan menjadi orang yang membangun. Membangun berarti membina hubungan. Disebut sudah tadi. Ya. Membina, memupuk dan sebagainya terkait hubungan dengan Allah SWT. Ya, sama saja keadaannya manusia dengan manusia. Kalau sekarang membina hubungan itu kena kerap WhatsApp, kena kerap telefon. Betul kan Marif kan? Tanya saja contoh. Begitu, Pak. Kalau tak kerap, nanti masalah di situ. Kalau cemburu lebih, tadi pergi mana? Lama tak WhatsApp. Kan? Contoh saja, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Itu cerita apa tadi? Cerita membangun, ya. Membangun hubungan, membangun, membina. Berbeda kan ya? Membangun air, membina. Supaya kita ada banyak istilah. Okay? Dan yang merobohkan mereka, apa istilah kita mau masukkan di sana? Merobohkan ay merendahkan. Merobohkan ay merendahkan ananiah. Ya, merendahkan keakuan mereka. Kamu bertindak terhadap mereka dengan seizin Khalik, katanya. Ya. Tindakan kita, apa tindakan kita tadi? Tindakan kita tadi kan tidak terpengaruh. Ya, hina pun tidak terpengaruh, puji pun tidak terpengaruh. Itu kita kan, kita tidak menerima kita pun kita tidak masalah, tidak terpengaruh, menolak kita pun kita tidak masalah, gitu kan? Jadi keadaan-keadaan itu katanya kamu bertindak terhadap mereka dengan seizin Khalik. Itu merupakan tindakan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Kita tidak diajar ketika orang maki kita, kita balas dengan makian. Kita tidak diajar begitu. Betul kan? Ketika orang melakukan keburukan kepada kita, kita membalas dengan keburukan. Kita tidak diajar begitu. Lalu kita diajar bagaimana? Kita diajar terima tenang saja kan? Inilah bentuknya yang kita sebutkan tadi. Kita diajar tidak terpengaruh. Itu. Tidak terpengaruh itu dengan maksud kau tidak bertindak balas. Faham tak? Jika kau terpengaruh dengan caci maki, kau akan caci maki dia semula. Jika kau terpengaruh dengan hinaan, kau akan menghina dia semula. Betul kan? Jika kau tidak terpengaruh, kau relax saja, Pak. Betul? Itulah bentuk yang diajar oleh Allah, yang diajar oleh Nabi kepada kita melalui ayat wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ard wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Al-Furqan ayat 63. Yang kita sebutkan tadi. Secara tidak langsung di situ ada izin Allah Subhanahu wa taala melalui tindakan kita. Izinnya apa? Allah merubah mereka, ya. Allah akan merubah mereka atau Allah akan
melakukan apapun kepada mereka yang menghina kita atau memuji kita. Gitu kan? Allah yang akan merubah, Allah yang akan membentuk atau bagaimana kehendak Allah SWT ke atas mereka. Faham tak? Nah itu. Melalui kita saja. Maka musannif mengatakan, kamu bertindak terhadap mereka. Ya betul, kita bertindak terhadap mereka dengan izin Allah, dengan izin Al-Khaliq. Nah, izin Al-Khaliq di mana? Yang telah kita sebutkan tadi. Ya, kita tidak balas marah dengan marah, kita tidak balas caci dengan caci, kita tidak balas maki dengan maki, kita tidak balas jahat dengan jahat. Ya kan? Nah, itulah Allah. Itulah izin Allah Subhanahu wa taala. Sila-sila. Kemudian kata Al-Haq pencipta mereka, dan Al-Khaliq itu adalah Allah SWT. Dialah Al-Haq pencipta mereka, pencipta kita dan pencipta mereka juga, Pak. Nah, dalam arti kata yang lain, nah kita tidak perlu sibuk-sibuk. Allah yang akan tunjukkan, Allah yang akan betulkan. Gitu kan? Paham tak? Maka dia akan memberimu jalan. Maka dia ay Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dia ay Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberimu jalan. Jalan apa? Pemecahan ay dari kebuntuan. Nah, kadang-kadang kita buntu, mau buat macam mana ya? Ini mau buat macam mana ya? Ini mau buat macam mana ya? Itu dipanggil buntu. Tercari-cari jalan keluar. Nah, dalam hal ini, ketika hubungan kita baik dengan Allah SWT, Allah SWT akan memberimu jalan pemecahan kebuntuan apapun. Dan penyelesaian, katanya. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberimu penyelesaian apapun. Ya. Penyelesaian terhadap permasalahan apapun. Kenapa? Karena Allah menjanjikan begitu kan? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bukan ada daya dan upaya, mau buat apa pun tidak ada daya dan upaya, betul kan? Melainkan dengan izin Allah. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala akan memberi kita jalan pemecahan kebuntuan apapun. Pengalaman Bang Arif, kalau kita tanya dia pernah buntu pada satu ketika. Kami tahu itu semua tu. Okey. Maka dia ay Allah Subhanahu wa taala akan memberimu jalan pemecahan ay kebuntuan. Pemecahan bukan kebuntuan, ay dari kebuntuan. Babitkan perkataan dari. Dari kebuntuan dan penyelesaian kepada permasalahan apapun. Serta membuang semua petaka dalam hatimu. Serta membuang semua petaka dalam hatimu. Semua petaka seiring saja perkataan bencana, bala, kan? Nah, apapun yang ada yang menyesakkan hatimu, menyesakkan hati kita. Nah, kenapa berlaku begitu? Karena hubungan kita bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Di sana disebut ma'rifah tadi ya. Nah, ma'rifah itu berarti hubungan kita bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Lebih bagus selepas ma'rifah musyahadah. Lebih bagus lagi mukasyafah. Lebih bagus lagi mahabbah. Nah, itu boleh disebutkan maqam itu tadi. Paham tak? Ada juga pendapat mengatakan ma'rifah menyebabkan kita suka. Musyahadah menyebabkan kita sayang. Mukasyafah menyebabkan kita kasih. Mahabbah menyebabkan kita jatuh cinta. Nah, itu pandangannya.
Antara yang memberi pandangan itu ialah Abdul Hasan Ali An-Nadawi. Mudah-mudahan Allah merahmatinya, ulama Hind. Nah, itu terkait kita belajar sudah semuanya. Okey. Maka dia ai Allah akan memberimu jalan pemecahan ai dari kebuntuan dan penyelesaian terhadap masalah serta membuang semua petaka dalam hatimu. Termasuk petaka di dalam hati itu adalah berbimbang. Babitkan ya, termasuk petaka. Petaka di dalam hati kita adalah berbimbang. Sampai-sampai kita berbimbang urusan Allah pun kita bimbang. Kita sepatutnya bimbang urusan kita saja. Kan? Tetapi oleh kerana kita tidak terpimpin, tidak terpelihara oleh Allah SWT, nah kita menjadi orang yang berbimbang, yang bukan-bukan, kan? Kita berbimbang yang bukan-bukan. Kita berbimbang dalam soal rezeki. Nah, itu menuntut kita kerja sampai tidak mempunyai masa, ya, mau belajar kah, mau berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Disebabkan kita berbimbang. Ada yang berbimbang mau menikah, tidak ada duit. Ada yang berbimbang mau beli kereta besar. Macam-macam berbimbang itu kan. Jadi berbimbang sampai-sampai kita melalaikan urusan kita dengan Allah SWT. Berbimbang sampai-sampai kita melalaikan urusan kita dengan agama. Nah, ini membawa kita kepada kemusnahan. Ya. Okey. Dan Walid baru nyatakan di sana tadi itu, termasuk petaka itu, petaka di dalam hatimu itu termasuk berbimbang. Ya, kerana para ulama menyatakan, antara yang menyatakannya adalah Mukasyafatul Qulub kita akan jumpa. Tanwirul Qulub pun kita akan jumpa. Tapi Walid lebih senang membaca Awariful Ma'arif. Imam Suhrawardi rahimahullah ta'ala. Nah, dia mengatakan bahawa berbimbang ataupun berbimbang terhadap urusan dunia, nah itu adalah petaka besar bagimu. Kerana selama kau berbimbang dengan urusan duniamu, engkau tidak berbimbang urusanmu dengan Tuhanmu. Nah, itu perkataan Suhrawardi, Al-Imam Suhrawardi. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Betul lah. Selama kita berbimbang dengan dunia kita, dengan pribadi kita, hal pribadi kita, kita tidak berbimbang bahawa urusan kita dengan Allah. Kita tidak berbimbang urusan kita dengan agama. Betul kan? Pikir itu saja. Pikir macam mana mau buat ini. Macam mana mau buat itu. Macam mana mau buat ini. Macam mana mau bertukar sporin. Macam mana itu. Macam mana. Pikir itu saja. Kan? Sampai-sampai mati kita pun kita tidak pikir. Kan? Betul kan? Mati kita mungkin sekejap lagi, mungkin besok, mungkin lusa. Nah, itu pun kita tidak sempat pikir. Kita pikir nanti duit mau ambil di mana, mau buat projek apa, begitu, begini. Itu saja yang kita pikir. Tahu tak? Sama saja orang lelaki perempuan. Orang perempuan pun serupa. Nanti dia ada meniaga 10 barang. Online. Amen. Sekarang orang perempuan meniaga pelik-pelik, kamu orang tahu kah? Nah, yang jual ubat kuat, seorang laki-laki pun tidak ada, semua perempuan. Ya? Memalukan betul. Walid semakin nampak, Allah, kacau bilau rupanya di luar sana. Ya? Okey. Dan memberikan tanda-tanda ke dalam batinmu, dan memberikan tanda-tanda, apa tanda diberikan? Tanda hubungan itu berlaku. Dan memberikan tanda-tanda hubungan terjalin. Itu istilahnya. Hubungan terjalin dalam batinmu. Siapa? Allah yang akan memberikan tanda-tanda itu. Ya.
maka dia, khitabnya bermula dari maka dia ay Allah SWT akan memberimu jalan pemecahan dan penyelesaian serta membuang semua petaka di dalam hatimu dan memberikan tanda-tanda, ya, tanda-tanda terjalinnya hubungan dengan dia ay Allah Subhanahu wa taala dalam batinmu. Dalam batinmu ay rohaniyah. Nah, Allah akan memberikan tanda-tanda hubungan terjalin. Nah, apa tandanya? Sabar bagi kita belajar satu-satu, jangan kelang kabut. Ya. Sesungguhnya setiap hubungan yang berlaku pasti ada tandanya, betul? Kan? Sama ada makhluk dengan makhluk, lebih-lebih lagi Allah mengajar kita melalui makhluk. Nah, jika demikian, sama saja dengan Allah Subhanahu wa taala ada tandanya. Ya. Ada tanda yang menunjukkan hubungan kita dengan Allah terjalin. Paham tak? Ada tanda yang menunjukkan Allah memerhatikan kita. Ada tanda yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala menyayangi kita. Atau kita gunakan istilah suka kepada kita. Kemudian sayang kepada kita. Kemudian kasih kepada kita. Nah, semuanya ada tanda-tandanya. Nah, kita perlu belajar tanda-tanda itu. Kurang-kurangnya jadi kita dalam keadaan sedar saja. Ya. Okey. Kemudian kata musannif, tiada pembicaraan apapun sehingga engkau cukup mafhum dengan semuanya ini. Tiada pembicaraan. Nah, ketika kau berhubungan dengan Allah, ya, ketika terjalin hubunganmu dengan Allah, hubungan rohaniahmu dengan Allah Subhanahu wa taala, tiada pembicaraan apapun. Artinya kau tidak tahu mau cakap. Ya. Tiada pembicaraan apapun nah, mau dhabit macam mana? Kita tidak tahu bercakap, kita tidak tahu bercerita. Faham kan Mimi? Nak mau cerita tidak boleh. Kenapa? Aku sendiri pun tidak tahu. Kau mau tahu, kau makan garam. Nah, itu majasnya garam yang telah kita sebutkan. Ya. Nah, garam ditunjukkan dengan masin. Betul kan? Masin macam mana? Boleh cerita tak? Ha? Masin macam garam. Nah, kau kembali kepada garam lagi. Ya kan? Betul. Nah, jadi mau tahu macam mana, buka mulut, buang satu di dalam mulutnya. Nah, dia sendiri merasakan, inilah masin. Betul. Nah, sama saja ya tentang ini. Tiada pembicaraan. Berarti tidak tahu mau cerita macam mana, tidak tahu mau cakap macam mana. Ya. Sesiapa yang hubungannya terjalin dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada juga apa? Jalaluddin Ar-Rumi dalam Al-Masnawi mengatakan, selama engkau mampu menceritakan cinta, sebenarnya kau tidak cinta. Ya. Selama mana kau mampu menceritakan cinta, sebenarnya kau tidak cinta. Selama mana dia mampu menceritakan cinta, dia pun tidak cinta. Karena cinta tidak mampu diceritakan. Nah, Walid faham bah itu betul, Pak. Kan? Kau tidak tahu mau cerita macam mana. Kerana cinta adalah perkara rasa, betul. Nah, justru perkara rasa kau mau cerita macam mana? Faham kah? Nah, kau rasa begini, orang lain rasa macam lain, kan? Nah. Kau lihat Yana itu bukan comel sudah. Kami tengok Yana itu macam ubi keledek saja. Faham tak? Nah, tidak sama kan? Mizi tengok Yana, Yana lah segala-galanya. Dialah zahir, dialah batin, sampai dialah hidup, dialah mati, sampai begitu. Kami lihat apa si Mizi ini, ubi keledek pun dia sampai macam itu kah? Itu perbezaan kan? Nah, itu cerita. Sebut tidak boleh cerita. Ya? Tiada pembicaraan. Kau tahu beda apa Mizi? Aku mendengar ayatmu. Nah, tidak tahu untuk bercerita. Tidak tahu macam mana mau cakap. Nah, itu pencerahannya. Okey?
Tiada pembicaraan apapun sehingga engkau cukup mafhum. Sehingga engkau cukup mafhum, ai kau memahami sedalam-dalamnya. Mafhum dengan makna memahami sedalam-dalamnya. Setengah ulama tidak menggunakan istilah memahami sedalam-dalamnya. Mereka menggunakan istilah sehingga engkau memahami hakikatnya. Nah, jadi perkataan hakikat itu menggambarkan sedalam-dalamnya sudah. Nah, terserah. Kau mau dhabit dua-dua sekali pun tidak apa. Sehingga engkau memahami, sehingga engkau cukup mafhum dengan semuanya ini. Sehingga engkau cukup memahami sedalam-dalamnya ai hakikat semua ini. Nah, boleh dhabit begitu. Nah, ketika kita memahami hakikat semua ini, berubah sudah. Mungkin ma'rifah itu sempurna. Ya kan? Ma'rifah di tahap sempurna. Nah, itu. Jelas ya? Nah. Kemudian kata musannif, jika tidak, maka jadilah kamu orang yang berakal. Jika tidak, nah apa maksudnya di sana? Jika tidak itu menafikan apa ya? Tiada pembicaraan apapun sehingga engkau cukup mafhum dengan semuanya itu. Ya? Nah, jadi itu jika tidak itu ayat nafi. Menafikan jika kau tidak paham. Ah, itu. Ya. Nah, ini di ayat ini dia menyebut tiada pembicaraan apapun sehingga engkau cukup mafhum. Nah, sekarang jika engkau tidak sampai kepada cukup mafhum, ayatnya begitu. Jika engkau tidak sampai kepada cukup memahami hakikatnya ataupun sedalam-dalamnya, begitu, maka jadilah kamu orang yang berakal. Jadilah kita orang yang berakal. Bagaimana orang yang berakal? Memikir, Pak. Kan? Jadilah kamu orang yang berakal, ai memikir. Jangan jadi orang yang apa ini? Janganlah berbuat bodoh. Nah, jangan jadi orang bodoh. Nah, orang bodoh macam mana? Dia tidak berfikir, Pak. Lantaklah. Itu yang terjadi kepada kita, umat. Ya. Dia tidak mau fikir bahawa urusan dengan Allah. Dia tidak mau fikir bahawa urusan dengan agama. Lantaklah. Nah, akhirnya tenggelam dalam dunia. Karam. Lemas dalam samudra. Itu kan bahasanya. Lemas dalam samudra dunia. Karena tidak mau fikir. Mau patah balik susah. Itu tarik, ini tarik, itu tarik, ini tarik. Nah, lama-lama jadi gila, kan? Jika tidak, nah kamu orang tabit macam mana? Jadi murajaatnya adalah jika tidak cukup mafhum. Ya kan? Nah, ayatnya di sana ada sudah. Jika tidak cukup mafhum, maka jadilah kamu orang yang berakal. Jadi jadilah orang memikir. Ya. Jadi orang memikir apa? Memikir urusan kita dengan Allah, memikir urusan kita dengan agama. Ya, memikir sesuatu yang terkait dengan hari akhirat, terkait dengan keadaan-keadaan kita ketika berdepan dengan Allah SWT di hari akhirat. Nah, jadi orang seperti itu. Jangan jadi orang yang bodoh, dikatakan. Jangan jadi orang yang bodoh. Bodoh artinya apa? Tidak memikirkan tentang itu. Pikir cari makan saja. Pagi kerja, balik kerja, memancing. Balik memancing, tengok TV, tidur. Besok pagi pergi kerja. Ya, balik petang pancing. Lepas itu tidur. Balik kerja. Nah, macam itu saja rutin. Nah, itu termasuk di dalam katanya orang yang berbuat bodoh. Kenapa berbuat bodoh? Karena dia tidak memikirkan urusannya dengan Allah. Dia tidak memikirkan urusannya dengan agama. Dia tidak memikir urusan di hari akhirat dan sebagainya. Faham tak? Nah, termasuk dia tidak memikirkan urusan kuburnya. Faham kan, Lina? Nah, janganlah berbuat bodoh. Justru ayat ini musannif berbincang dengan kita. Nah, kita yang perlu pikir kan, jangan kita buat kerja bodoh. Bodoh macam mana? Nampak cerdik saja, duit banyak, kaya raya. Nah, kebodohan, kecerdikan bukan duduk di duit banyak, kaya raya. Kita balik kepada hal kita. Jika rohaniahmu tidak berhubung dengan Allah, kau kaya pun,
kau akan binasa. Kan? Nah itu. Kamu adalah bagaikan orang buta. Nah ini pencerahan. Kamu, kita semua, adalah bagaikan orang buta. Majas. Kita macam orang buta saja. Oleh itu carilah orang yang akan menuntunmu. Nah kerana kita buta, kita perlu kepada orang yang menuntun kita. Membantu kita. Ya. Menuntun. Nah kalau orang buta itu kan ada yang menuntunnya. Jalan. Kalau tidak ada yang menuntunnya berjalan, mungkin tungkat itu menjadi tuntunannya kan. Nah begitu. Nah itu cukup terlatih itu. Jika tidak tongkat itu pun dia pun kelang kabut. Kan? Nah dia terlatih. Orang buta yang terlatih. Nah jalan menggunakan tongkat saja, tahu dia. Kan? Tahu ini lubang, tahu dia ini jalan, tahu dia. Orang buta yang terlatih, tahu dia. Pegang duit, pegang saja dia tahu itu berapa ringgit duitnya. Tahu tak? Nah itu terlatih. Jadi kita tidak membincangkan tentang orang buta yang terlatih. Kita membincangkan orang buta secara umum. Nah, jadi kata musannif, kamu adalah bagaikan orang buta. Andaikan kita orang buta, Pak. Majasnya. Dengan? Nah mungkin betul kita buta, Pak. Karena Allah menyebut buta itu bukan mata. Buta itu apa yang di dalam dada. Walakin ta'ma ma fis sudur. Ayatnya kan? Macam mana bunyi? Cuba cari. Kita ada 2 mu'jam malam ni. Abuya dengan abang dia ni. Mu'jamul Quran. Mu'jam Google semua. Nah, kita dengar ayatnya, ayat berapa? Allah menyebutnya ya, bukan Walid menyebut. Al-Hajj 46, Tabit. Nah, terkait dengan orang buta ini, terkait dengan buta, isu buta ini. Ayatnya bunyi macam mana ni? Baca Taranum Bayati. fa innaha la ta'ma absar. Maka sesungguhnya mereka bukan buta mata, kan? Bukan mata mereka yang buta. Okey, terus. Walakin ta'mal qulubul ladzi fis sudur. Tapi yang buta itu adalah hati yang berada di dalam dada. Allah menyebutnya jelas itu. Al-Hajj 46. Ya. Jadi itu, kamu adalah bagaikan orang buta. Nah, itu ayatnya, itu dalilnya. Ya kan? Nah, kita andaikan kita pun dalam kebutaan, begitu, kan? Okey. Nah, justru apa yang perlu dilakukan? Oleh itu carilah, katanya. Oleh itu carilah orang yang akan menuntunmu. Jangan kau berdiam diri. Jangan kau tidak peduli. Jangan kau tidak memikirkan. Kau perlu cari orang yang menuntunmu. Nah, begitu. Nah, khususnya orang lelaki. Ketika membincangkan tentang ini, Syekh kami memberitahu, ini khusus orang lelaki. Karena dia nantinya menuntun perempuan. Dia nantinya menuntun istrinya, anaknya, gitu kan. Tidaklah bermaksud orang perempuan tidak perlu mencari. Nah, dia pun perlu mencari juga kan. Nanti dia dapat suami yang cap ayam saja. Nah, dia pun perlu menuntun suaminya juga. Itu kan? Dan bilang suami cap ayam, tahu kan? Kau tahu ke Fas? Tahu tidak apa-apa. Sekarang ni suami-suami cap ayam banyak. Lepas menikah 3 bulan baru tahu suaminya hisap syabu. Nah, kelang kabut sudah. Sebelum menikah, bagai nak rak semua. Kan? Okey. Nah, yang menjadi masalahnya, minta tolong Walid berubat dulu. Itu yang susah itu. Nah, ketika mau menikah, menikah saja, tidak peduli apa. Lepas menikah 3 bulan, baru tahu suami hisap syabu.
Nah, telefon Walid minta tolong berubat. Aku tidak mau lah. Kamu orang syok-syok, aku yang jadi masalah. Buat apa? Okey. Kamu adalah bagaikan orang buta. Betul. Betul. Walid akui. Nah, diri Walid secara peribadi, Walid akui bahawa Walid pun buta banyak perkara. Bukan buta banyak perkara, memang buta. Banyak hal yang Walid tidak tahu. Allah, Masya Allah. Oleh itu carilah orang yang akan menuntunmu. Nah, jadi jangan kita diam. Ini termasuk urusan, ya. Ini termasuk urusan yang kita sebutkan itu tadi. Nah, carilah orang yang akan menuntunmu. Kamu adalah orang bodoh. Allah, betul. Betul. Betul kita bodoh. Kita mungkin cerdik dalam soal hidup. Kalau diukur dengan ilmu, kita cerdik dalam ilmu alat. Betul kan? Nah, orang ini profesionnya guru. Orang ini profesionnya itu. Orang ini profesion ini. Nah, mereka mempunyai kecerdikan. Tapi kecerdikan yang tidak lebih daripada alat untuk hidup. Betul? Nah, itu. Ya. Nah, yang itu lagi cerdik. Kenapa? Karena dia seorang doktor. Nah, tetap alat untuk hidup saja. Betul kan? Yang ini dia pun cerdik juga. Kenapa? Karena dia lawyer, dia pandai putar alam, kan? Misalnya dia kata. Nah, jadi itu adalah alat untuk hidup, tidak lebih dari itu. Nah, apapun profesion, semuanya alat untuk hidup. Kan? Yang kita maksudkan bodoh di sini adalah urusan kita, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang itu kita bodoh. Ya, dan kita perlu akui itu. Kita perlu akui itu. Kita buta, kita bodoh tentang urusan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pandai saja Walid bercakap. Apa buktinya? Buktinya sampai sekarang kita tidak khusyuk di dalam salat. Jangan berbohong dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu orang boleh berbohong dengan Walid. Kau boleh berbohong dengan Walid, tapi kau tidak mampu berbohong dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Nah, sampai sekarang. Betul ke Lina? Siapa yang khusyuk dalam solat? Kau khusyuk dalam solat, Jul? Kau mesti teringat sembahyang maghrib tadi kau pergi Kuala Ketil beli dedak kambing, betul kan? Dedak kambing itu tidak seberapa. Kau pandang kiri ada restoran di tepi itu kan? Cap kocau semua itu yang kau ingat. Tuh. Ada awek duduk di kedai itu tadi kan? Yang baju merah tu. Allah, ya Allah. Betul. Walid melihat musannif ini bercakap dengan Walid. Nah, kalau kamu orang suka, anggap saja dia bercakap dengan kamu orang masing-masing. Ya. Kamu adalah orang bodoh. Maka carilah orang yang akan mengajarimu. Jangan kau biar. Jangan kau biar dalam kejahilan, dalam kebodohan. Jangan kau biar dalam kebutaan. Jika kau merasakan kau buta, carilah orang yang menuntunmu. Jika kau merasakan kau bodoh, carilah orang yang mengajarimu. Jangan kau biar. Kau tidak peduli, kau tidak memikirkan. Karena ini adalah urusan besar. Urusan hubungan dengan Allah SWT adalah urusan besar. Urusan yang menentukan bahagia atau sengsara kita di hari yang kekal abadi. Itu kan? Nah, bukan satu urusan yang boleh kita main-main lah. Macam main-main mengaji, acah-acah mengaji. Nah, itu boleh kita main-main. Tapi urusan ini, urusan yang tidak ada main-main di sana. Yang pasti berlaku. Allah, ya Allah. Jika engkau telah menemuinya, apa? Kalau buta, kau menemui penuntunmu, yang menuntunmu. Jika bodoh, kau menemui orang yang mengajarimu. Nah itu. Jika engkau telah menemuinya, maka hendaklah engkau berpegang kepadanya. Apabila engkau menemuinya, maka hendaklah engkau berpegang kepadanya.
berpegang kepada tuntunannya, berpegang kepada apa tadi? Pengajarannya. Nah, begitu. Terimalah semua pendapat dan buah fikirannya. Terimalah semua pendapat dan buah fikirannya. Dalam syarah mengatakan selama mana ia untuk membaikkanmu. Ya. Terimalah semua pendapat dan buah fikirannya selama mana ia untuk membaikkanmu. Nah, kemudian kita mau faham macam mana membaikkan, mengelokkan, mencantikkan, itu terserah. Dan terimalah dalil-dalil yang diberikannya secara baik. Dan terimalah dalil-dalil. Dalil ay bukti. Nah, lebih tepat kita gunakan perkataan bukti. Kerana dalil nanti kita melihat sisi ayat Al-Quran, sisi hadis Nabi saja. Nah, dalil di sini maksudnya bukti. Terimalah dalil-dalil yang diberikannya secara baik. Terimalah dalil-dalil ay bukti-bukti yang diberikannya secara baik. Kenapa? Kerana yang namanya guru yang mengajar, yang namanya orang yang menuntunmu, yang namanya orang yang mengajarimu, istilah lain kita sebut guru. Nah, mereka akan mendatangkan bukti-bukti selain daripada Al-Quran hadis, mereka mendatangkan pengalaman, bukti-bukti pengalaman. Ya. Nah, kerana itu kita sebutkan di sana bukti-bukti. Nah, ada juga yang mengatakan hujah-hujah. Walid lebih senang dengan perkataan bukti. Ya, nanti yang mengajar kita itu dia akan memberikan bukti-bukti pengalamannya ataupun pengalaman orang lain yang dirujukkannya. Nah, begitu. Dan terimalah dalil-dalil yang diberikannya secara baik. Jika engkau telah mendapatkannya, jika engkau telah mendapatkannya, jika engkau telah mendapatkannya ay berjumpa. Mendapatkannya ay berjumpanya. Ini berkaitan dengan orang yang menuntun, membimbing kita. Ya. Dalam kitab Jala'ul Khawatir ada satu isu dibincangkan secara terbuka di sana tentang syekh, tentang mursyid. Al-mursyid, al-syekh wal-mursyid. Dia bincang tentang itu. Jika engkau telah mendapatkannya, ay menemuinya. Boleh sebut apa tadi? Jumpa. Berjumpa, menemui. Nah, terserah kita. Maka duduklah engkau di sana bersamanya. Duduklah engkau di sana bersamanya. Nah. Duduklah. Perkataan yang perlu ditakwil, duduklah. Apa maksud duduklah? Nah, ada banyak pendapat. Ada pendapat mengatakan berbai'ahlah dengannya. Ada juga pendapat yang mengatakan duduklah di dalam majlisnya. Ada juga yang menyebut mintalah ilmu daripadanya. Ya, sisi lain mengatakan mintalah nasihatnya, mintalah bimbingannya. Nah, jadi banyak. Maka duduklah. Nah, diaikan dengan yang Walid sebut tadi. Engkau di sana bersamanya. Nah, di sana bersamanya, di mana dia berada. Ya, umumnya yang namanya mursyid, yang namanya guru, nah mereka ada madrasah, mereka ada tempat, ada zawiyah, ya, ada ribat dan sebagainya. Nah, kalau kita pondok, Pak. Gitu kan? Okey. Duduklah engkau di sana bersamanya hingga engkau mampu memantapkan pengetahuanmu, hingga engkau mampu memantapkan pengetahuanmu berkenaan dengan hal itu. Berkenaan dengan hal itu. Hal apa ya? Kita sedang bercakap hal apa? Kita sedang bercakap hal hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala yang pintunya bernama taubat.
itu. Duduklah engkau di sana bersamanya hingga engkau mampu memantapkan pengetahuanmu, memantapkan ay menyempurnakan, pengetahuanmu ay ilmu. Pengetahuanmu ay ilmu. Nah, di sana ketika Walid belajar, Syekh bangun tulis di whiteboard. Nah, Walid pun bangun juga tulis whiteboard. Supaya kita mendengar dan melihatnya. Nah, memantapkan pengetahuanmu di sini ya. Ilmu. Ya. Nah, di sini agama 3, iman, Islam, ihsan. Ya. Nah, ketiga-tiga ini pun tidak mantap. Sehingga kita sampai kepada kerohanian. Ya. Sehingga kita sampai kepada kerohanian. Ya. Artinya kita sampai kepada faham kerohanian tentang iman, faham kerohanian tentang Islam, faham kerohanian tentang ihsan. Nah. Ya, bukan ilmu yang baru, tapi sisi pandang kerohanian. Ya. Ilmu tetap begini, tauhid, fiqh, tasawuf, iman, Islam, ihsan tetap. Tapi sisi pandang kerohanian. Nah, kau belajar fiqh ibadah, kau mempunyai sisi pandang kerohanian terhadap ibadah itu. Kau belajar sisi tauhid, kau mempunyai sisi pandang kerohanian terhadap tauhid itu. Kau belajar ilmu tasawuf, kau mempunyai sisi pandang kerohanian terhadap ilmu tasawuf itu. Kenapa? Karena sisi pandang kerohanian itulah dirimu sendiri. Paham tak? Nah. Selesaikah? Jadi dalam arti kata yang lain, jangan diri kita tidak mempunyai sisi pandang kerohanian. Paham tak? Apabila diri kita tidak mempunyai sisi pandang kerohanian, nah disitulah kita melupakan urusan kita dengan Allah, urusan kita dengan agama. Karena urusan dengan Allah dan agama merupakan sisi pandang kerohanian. Betul? Nah. Jadi, duduklah engkau di sana bersamanya hingga engkau mampu memantapkan, menyempurnakan pengetahuanmu. Nah, itulah bentuk mantap dan sempurna pengetahuan terkait dengan kerohanian ya, yang kita bincang. Ini merah-merah semua. Ini hari-hari merah dunia. Nah, inilah mantap pengetahuan. Ya, kalau kau setakat ini saja, nah itu pengetahuan belum mantap, belum sempurna. Nah, sempurnanya berada di mana? Kau sampai di sini. Ya. Oh, kita ada color hijau. Pakai color hijau pula. Sampai di sini. Nah, begitu. Nah, baru disebut sempurna. Okey. Pada ketika itu akan terlindunglah daripadamu segala kejahatan. Nah, ketika kita sempurna sampai ke sisi kerohanian ya. Sisi kerohanian kita sebutkan tadi, pada ketika itu kita sampai kepada sisi kerohanian. Berarti sempurna ya. Sempurna kita sebutkan tadi. Pengetahuan kita sempurna. Okey? Pada ketika itu akan terlindunglah daripadamu segala kejahatan. Nah, kejahatan itu akan terlindung daripada kita. Kita tidak cenderung kepada kejahatan. Okey. Ya. Kita bukan tidak melihat dengan mata, tetapi hati kita tertutup daripada kejahatan. Nah, itu. Rasa tidak mau apa ya? Rasa tidak mau terlibat. Paham tak, Jul? Nah, itu contohnya. Bukan paksaan, tidak ada siapa yang memaksa.
Tidak ada yang memaksa kita supaya jangan pandang, bukan. Ya. Rasa dan perasaan kita dengan sendirinya berlaku begitu. Itu bentuk perlindungan Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kan? Faham Jul? Nah. Sekarang kita tidak tengok sebab awet kita tidak bagi, bah. Abang, kalau abang tengok lagi sekali, abang jangan cakap dengan cik. Jadi kita pun tidak tengok apa bagus saja, warak saja, itu kan. Nah, banyak keadaan begitu, bah. Abang, kalau abang tak belajar di pondok tu betul-betul, abang jangan jadi orang Kedah, Kau pun belajar betul-betul. Mungkin begitu kan? Termotivasi dengan awet. Nah, ini tidak ada siapa yang perlu paksa. Dia akan berlaku dengan sendirinya apabila Allah Subhanahu wa taala melindunginya daripada kejahatan. Nah, sebab itu pandangan-pandangan lain, apakah para ulama besar, para ahli wara' ini mereka tidak melihat perempuan ajnabi? Mereka lihat juga, Pak. Kan? Siapapun dia, betul? Ya, para waliullah. Kita sebut para waliullah, orang yang sempurna hubungan. Apakah mereka tidak melihat perempuan ajnabi? Mereka ke pasar, mereka tidak melihatkah perempuan ajnabi? Sama saja kan? Nah, mereka melihat dengan mata tetapi tidak masuk di hati. Kita lihat dengan mata, masuk di hati terus. Betul kan? Nah, tak percaya tanya Abang Arif. Dia antar makanan, dia tahu. Nah, dia antar makanan kan? Okey. Pada ketika itu akan terlindunglah daripadamu segala kejahatan. Allah melindungi hati kita daripada melihat cenderung kepada kejahatan. Kejahatan maksudnya sesuatu yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah itu. Nah ini melibatkan lelaki perempuan semua ya. Jangan ingat jahat itu orang lelaki saja. Orang perempuan pun jahat juga. Aku tahu bah. Cuma bentuk jahatnya kadang-kadang berbeza. Mengumpat, nah itu orang perempuan punya kerja. Lalu Ribah, mengumpat. Namimah, mengadu domba, nah itu kerja orang perempuan selalu. Tahu tak? Nah itu bentuk-bentuk kejahatan. Nah, mudah-mudahan Allah melindungi kita. Ya, nah itu. Engkau menjadi pengikut kefakiran dan kemiskinan katanya. Ya, apabila kita sempurna pengetahuan kerohanian kita yang kita sebutkan di sana tadi, cartanya, strukturnya. Nah, nantinya Allah melindungi kita daripada kejahatan, cenderung kepada kejahatan, gitu kan? Dan Allah akan menjadikan kita pengikut kefakiran dan kemiskinan. Apa maksudnya itu? Maksudnya zuhud. Ya. Allah akan menjadikan kita pengikut kefakiran dan kemiskinan. Dengan maksud Allah menjadikan kita zuhud. Zuhud dengan makna memadai. Ya, memadai dengan apa yang ada, mendahulukan syukur. Ya. Zuhud dengan makna mendahulukan syukur dan memadai dengan apa yang ada. Nah, itu zuhud. Berarti dia mendahulukan syukur. Ini syukur tidak cukup-cukup. Ini masalah. Gitu. Engkau menjadi pengikut kefakiran dan kemiskinan. Dhabit apa Mizi? Kau dhabit apa? Okey. Kita menjadi orang-orang yang zuhud. Zuhud itu sunnah. Zuhud itu adalah sunnah ya. Okey. Kesimpulan daripada semua ini. Nah, apa kesimpulan daripada yang kita bincang panjang-panjang macam-macam? Kesimpulan daripada semua ini ialah menjaga rahsia Allah. Jadi katanya, kesimpulan daripada semua ini ialah kita menjaga rahsia Allah SWT. Ada huraian lain mengatakan, Allah menjadikan kita sebagai penyimpan rahsianya. Allah menyediakan kita untuk menyimpan rahsianya. Nah, ada yang menyebut begitu. Apa maksud? Kenapa disebut Allah? Ya, semuanya ialah menjaga rahsia. Kenapa disebut menjaga rahsia Allah SWT? Ya, ketika kau tidak tahu menjaga rahsia Allah SWT, kau tidak tahu hubungan.
yang namanya hubungan itu pasti di sana ada rahasia, ada kerahasiaan. Nah, kami belajar psikologi, hubungan kaunselor dengan klien. Nah, ada kerahasiaan. Kerahasiaan itulah yang menjadi hubungan kaunselor dengan klien. Sama saja dalam hal apapun. Ya. Itu kan kita dengan istri kita. Nah, di sana ada hubungan. Ada kerahasiaan di situ. Mana boleh cerita semua dengan orang. Oh, dalam Facebook bilang, aku ini macam mana ya, laki aku begitu, laki aku begini. Tadi boleh baca juga dalam Facebook. Jiran sebelah, sidai spendernya di pagar. Dia cerita tentang suaminya sekejap-sekejap keluar sapu sampah. Sekejap-sekejap keluar sapu sampah. Allah, ya Allah, macam-macam. Nah, jadi maksud menjaga rahsia Allah itu adalah menjaga hubungan, ya. Menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Ya, kesimpulan dari semuanya ini ialah menjaga rahsia hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena hubungan dengan Allah, hubungan dengan apapun pada hakikatnya adalah rahsia. Betul? Nah, mana ada hubungan kita cerita-cerita semua, kan? Faham kan? Nah, kalau kita cerita, kita ada Walid ada hubungan dengan Mizi. Nah, Walid pergi cerita, "Oi, Mizi itu tidak boleh berkawan, bah. Dia hantu raya, bah. Kadang-kadang hantu pocong pun dia, kadang-kadang hantu raya pun dia." Pergi cerita dengan semua orang. Nah, berarti Walid tidak ada hubungan dengan Mizi, bah. Betul kan? Nah, kalau Walid ada hubungan dengan Mizi, siapa muridku? Siapa anakku? Siapa? Bukan menantuku, ya. Nah, jadi sampai bila-bila pun ku jumpa orang pun orang bilang, murid ustaz tu begini perangainya, tolonglah nasihat anak muridku itu. Nah, begitu caranya. Kenapa? Kerana ada hubungan, betul kan? Okey. Dan katanya, dan berakhlak kepada manusia dengan akhlak yang baik. Berarti ada dua hal kita. Menjaga rahsia, hubungan dengan Allah, itu dipanggil hablum minallah. Al-Quran menyebutnya itu. Dan berakhlak kepada manusia dengan akhlak yang baik, itu dipanggil hablum minan nas. Juga disebut dalam Al-Quran. Nah, berarti apa yang kita bincangkan ini merupakan perkara Al-Quran. Perkara yang disebut oleh Nabi SAW dalam hadis-hadisnya. Justru, nah kita ambil jadi ilmu kita. Ya, jadi pelajaran kepada kita. Mudah-mudahan Allah merahmati kita di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan Allah menerima kita, ya, di dunia dan di akhirat, mengampunkan dosa-dosa kita, salah silap kita, sampai kita kembali menghadapnya dengan aman, dengan damai, dengan bahagia pada hari yang namanya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bisshawabi au kama qala. Okey, ada soalankah yang perlu dijawab? Sila. Okey, terus. Berbicara dengan tujuan akhir. Okey, penjelasannya begini. Menentukan tujuan. Dhabit di situ macam tu. Berbicara artinya kita bercakap tentang tujuan akhir kita. Dia nak bagi tahu, kata kita, musannif nak bagi tahu kepada kita, kata menentukan tujuan akhir, menentukan matlamat itulah. Ada. Berbicara di situ maksudnya kita berinteraksi dengan diri kita sendiri. Itu. Adakah berbimbang ini boleh menjadikan syirik dan kafir? Iya. Kalau kita berbimbang dengan apa ya? Kita berbimbang dengan dunia. Istilahnya dunia. Saya takut nak menyebut dunia ni, saya takut orang tak faham.
Jadi maksud berbimbang dengan dunia ni, berbimbang dengan sesuatu yang tak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Justru apakah boleh menyebabkan jadi syirik dan kafir? Iya. Dia tidak semestinya begitu. Ada pengaruh dia lah. Ada pengaruh. Contoh, dia berbimbang dalam soal rezeki sampai dia meninggalkan tanggungjawab dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya. Jadi berbimbang dengan soal rezeki. Kemudian rezeki itu pula tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebabnya dia meninggalkan perkara-perkara yang sepatutnya dia buat. Contoh kita kata semayang lah sebagai contoh kan. Dia tinggalkan semayang tu sebagai contoh. Kenapa? Kerana dia kalang kabut nak mencari rezeki. Kan? Dia tinggalkan hubungan, dia tinggalkan semayang, kita sebut semayang. Dia tinggalkan semayang kerana kalang kabut nak cari rezeki. Jadi kita balik kepada poin, dia berbimbang sampai macam tu. Kita katakan, jadi berbimbang itu boleh membawa kita kepada syirik dan selanjutnya hukum itu jadi kafir lah. Kita sebutkan itu. It depends kepada keadaan lah. Kan? Dia ada apa yang orang panggil, ada perasaan diri, perasaan peribadi. Sepatutnya secara peribadi kita kena ada rasa macam tu lah. Baru kita akan get. Kita kena macam ni, kita kena macam ni. Kalau kita tak ada perasaan tu, kita rasa tak ada apa. Tu yang orang tak semayang pun dia rasa tak ada apa. Kan? Walaupun para ulama, para fuqaha kita tak jadi kafir dengan meninggalkan semayang. Tapi boleh jadi kafir. Itu kan? Tak meninggalkan sembahyang tak jadi kafir. Man taraka salat, walaupun hadisnya man taraka salat muta'ammidan faqad kafara jaro. Hadisnya bunyi begitu. Siapa tinggal sembahyang dengan sengaja maka dia menjadi kafir. Ada hadisnya itu. Tetapi para fuqaha dalam pemuafakatan berdasarkan pada sumber-sumber lain, mereka katakan tinggal sembahyang tu tak jadi kafir kecuali menghalalkan perbuatan meninggalkan sembahyang. Contoh tu. Jadi kita nak buat hal yang sama jugalah. Kan? Cari rezeki itu tak ada masalah. Kan? Kemudian janganlah tinggal urusan dengan Allah SWT. Ini hang pulun cari rezeki, hang bimbang, hang takut sampai hang meninggalkan urusan dengan Allah SWT. Itu punca dia tu. Hang syirik terhadap rezeki. Kita katakan. Bukan syirik terhadap rezeki, syirik dengan rezeki terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Gitu. Boleh clear tu? Alhamdulillah. Ada soalan kah? Tak ada. Boleh. Salawatul azimiyah, salawat. Dengan tulis as-salat saja, ni solat, mayang. Ini dia sedang mengedarkan salawatnya, masukkan huruf waw sebelum ta. Jadi as-salawat. Bolehkah baca betul tak tadi? Boleh no? Sama-sama kita tak apalah. Jadi as-salawat azimiyah. Kenapa diedarkan salawat azimiyah ni? Sebab kita akan merayakan maulid, kita akan ada program maulid kita pada 8 hari bulan Oktober, 8 hari bulan ni. Kita nak kata salah satu salawat yang kita akan baca beramai-ramai adalah salawat ni. Dan ini satu perkara yang kita nak sebutlah. Apa yang kita nak sebut ni adalah hak Allah, bukan hak kita. Kalau Allah Ta'ala nak bagi, dia boleh bagi. Senang-senang tak ada hal. Salah satu salawat pembuka mata batin kita untuk melihat atau merasakan nak sebut kehadiran tak ni Wahabi Tabida'ah. Ayuh. Jangan. Mungkin jugalah kita katakan. Merasakan, melihat atau merasakan dengan izin Allah SWT kehadiran baginda Nabi SAW. Dan kata para ulama, kata guru kami yang menjazahkan pada ketika kami terima ni, bukan saja Rasulullah, bahkan siapa saja. Orang-orang mulia. Kalau kita nak tengok, kita boleh dengan izin Allah SWT, barakah salawat azimiyah ini. Allahu a'lam.
Jadi pakat-pakat baca. Nak kena saya baca kah? Saya baca, boleh baca nyerilah nah. Boleh baca nyerilah. Nah, ini. Nama dia salawat azimiyah. Ada sebut azimah, ada yang menyebut salawat azimah, ada yang menyebut salawat azimiyah. Okey, itu pakat-pakat bacalah insya-Allah, mudah-mudahan lah. Satu, yang keduanya kita akan buat program Maulidur Rasul kita. Mungkin kita ada mengaji, mungkin kita tak mengaji, kita ada tausiah sikit kan, macam mana kah? Yang akan disampaikan oleh siapa-siapa yang kita atur. Kemudian kita akan ada tarjih Hizib Fatimah, kan? Kita ada program tarjih Hizib Fatimah. Tarjih ni berarti kita akan baca yang dah menerima ijazah tu dengar. Kalau ada kesalahan perbetulkan, begitu. Kemudian kita akan termasuk tarjih itu adalah renew pengijazahan, kan? Bukan bermakna ijazah lepas tak terpakai. Tadi pun ada satu call, baca-baca dia pergi taman tu dia jadi ketang. Oh, payah juga bila baca-baca jadi ketang ni mana. Tak apa. Kita akan renew dengan tahqiq lah, maksudnya setelah tarjih itu renew pengijazahan itu berarti tahqiq dah, sempurna dah, kan? Dan berserta dengan siapa-siapa yang nak menerima, yang baru nak menerima ijazah Hizib Fatimah tu pun kita alu-alukan lah. Kita alu-alukan pada masa tu, pada malam yang sama juga, dan pada masa tu jugalah. Tu. InsyaAllah. Tu. Hizib Fatimah orang perempuan saja, muslimat saja. Hero-hero tak boleh. Hero-hero dia kena amai yang lain. Oi, hero nak amai sikit-sikit nak boleh. Hero kena zikir banyak. Itu je. Okey. Dan tentatif program akan dikeluarkan. Keluar dah kah? Keluar dah? Dah keluar dah. Malam ni ada mesyuarat. Tak apalah. Jadi kita jemputlah. Siapa-siapa pun. Saudara mara kita kah? Adik-adik kita kah? Pakat-pakat ajak main makan lah. Kita malam tu kita meletik zombie. InsyaAllah. Sekali kami mesyuarat lah nak buat apa. Okey. Kemudian tadi ada ni student pondok kita ni, nama dia Muhammad Mekal, nama dia Toke ikan bilih ni, nama dia Rantau. Lepas tu Toke macam-macam Toke lah, mereka berniaga di luar sana. Mereka minta tolong Elan, saya Elan bagilah. Saya pun tak tahu apa dia ada. Cuma saya tahu Rantau Toke bilih. Katanya malam ni sotong kering pun ada. Sotong kering Sabah katanya. Ni barang rare ni, barang rare. Nak main sekali-sekala payah. Kadang-kadang kapal karam kot jalan lah bagai. Kan? Itu yang kata rare tu. Kemudian adalah barang-barang ni apa. Tuan-tuan boleh jenguk-jenguk di sana lah, di luar sana. Okey, selesai Haikal lah. Okey. Payah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad.